No hay objetivos. Continuaré patrullando. Son nuestros buques que están en llamas. Gran número de 0 a 6 en punto. ¡Maniobren! ¡Me han derribado! Que un ataque sorpresa, submarino, aéreo o combinado en Pearl Harbor es una posibilidad y estamos tomando medidas prácticas e inmediatas para minimizar el daño infligido y asegurar que el atacante pague por sus acciones. Husband E. Kimmel, comandante en jefe, flota de Estados Unidos. La primera llamada sonó cuando cerca de las 07:57 se escucharon explosiones en la parte trasera de la isla Ford, frente al dique seco número 1. Cuando ocurrió la segunda explosión, se hizo evidente que se trataba de un ataque aéreo. Comandante C. M. Cook Jr., USS Pennsylvania, informe sobre el ataque a Pearl Harbor.